Tere minu kallis sõbrakene Pillekene. Õnne soovid paremad, roosid ime ilusad. Kallistused palavad, täna sulle kuuluvad. Ikka päikes su päevadesse, kallis Pille. Ja nüüd minu väikene sõber tahab ka sulle esineda. Meie Pillekesele palju tervitusi sünnipäevaks. Hurraa! Nii, ja siin on lilled sulle minu poolt. Kohe tõstan kõrgemale. Saabunud jälle see päev, aasta taste mul on täinud. Vaagin klaasid kõik järgmi täis, laulame koos seda piir. Siin tervitan samu pilleke. Siin tervitan armas pilleke. Palju õnne sulle, kallis Pille!